Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Tarapung along BJP Local Committee President Rajen Teron PMAY-G ahem kimkedet pusi lamki keklangpon. Sonsi Lakhain Korapho Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung along edon Bikha Tokbi ahem sorkar pen PMAY-G hemso akejoi pen keron ahem 32,500 apoisa chiklo jonni aphrang pen ulai-et ta hem kimpi damdedet pusi lamki keklang. Sonsi non BJP sorkar pen mate central pen keduk kelak heme jangre aphan sorkar pen PMAY-G ahemso akejoi pen ronponlo. Bangso ateng sorkar pen aron kepathik ke 90 days angbong patang nangji pusi aron kapathik do. Lasi aron kekroikre abangphu aphan ke sodak pen kangsai aron bikoklo. Sitame non Upper Tarapung along Dherola Tokbi arong amekar Bikha Tokbi aphan sorkar pen PMAY-G ahemso pilo. Bangso ahemso contractor lake BJP Local Committee President Rajen Teron amethang amatsi contractor lo. Sitame chiklo jonni bak dolo, hem kim ke ako pen poisa ulai-et, sitame poisa ke ulaidet amat hem abang ke kimpipedet. Lasi lapuson hem kekim ke ako pen bank account number pen koson pensi poisa ka-ulaidetlo ma, athema aron ateng pulotangte ahemso kimrang pangcheng-etsi poisa ulai longji. Lasi lapuson ke joijoi pen ahem ahemphu aphan pamanghusi poisa ulai pi-et titi do-olo pusi ongdung arat atum pen chethanpon. Lasi non hem ahemphu pen choningri ke neli kedukdet abangphu MAC nangchinisi hemso nangpilo. Lasi prapjin pen hem nangkim paprapnon pusi choningri pedopon. Neli men ke Bikha Tokbi. Bikha Tokbi. Te nelitum karjulong ateng pulote nangli ta hemso longdun pulo, labangso hemso nangli kelongdun aputhak nanglitum ahem nangkimpilo ma? Nangkimpi-ik lang non ma ke. Non ma ke hedi. Apoisa abang ke aphrangsi abang ke drodam-etlo. Drodam-etlo. Ni 32,000 abang ke. 32,000 abang ke. Lasi nangklempo pulo, nangklem kelang non ma ke, apoisa abang ke neli pi-etlo. Oh. Mane neli ke en-un-e, nang-en-un longle pusi, neli en-un-e. Ke labangso hem nangli hem kekim abang ke contractor komatlo ne? Lake enilo hala Teron arong agamra lo, eni alangli hadak kiba hei ho laso Teron arong hala Dili Teron arong he. Oh, oh. Amen ke sone? Teron ba? Amen abang ke Rajen Teron. Rajen Teron. Anke sorkar pen aron ateng pute lake 90 days angbong patang nangji. Mane chi 90 days pulote chiklo jonthom. Ke non chiklo jonthom ke nangkelepo. Anke nangli hem abang ke mo todap nelitum vanglo. Theklongledet lasi ako nanglitum hem ako nelitum nangchivoi pen ako nangphan nangkarju lamthe ke lahenlo. Anke laso aputhak klardak pen kachini pen si phan si nangphan nangkarjuponlo. Neli ta lalo bang government atum nanghon tangdetlo pusi neli ta neli patang pidet te pule he. Thema neli laso hem pen neli asap o keduk ta do mane laso sotari plak pusitame hala neli puru ta avedetlo. Mane pasap railo. Oh. Ako hala machine ta paheno daklo, mane Sintex anta sap rai railo. Semena to, la-an sitame heno-et sitame hem kelong si kenang. Neli keduk tema bang arnam. Nangli, neli honlo, pen la jitu sorkar, BJP sorkar pen bang nangpilo. Neli ta chodengdunlo. Chodengdun pen sitame neliphan, neli kimpi pamemedet pusi ningduklo neli ta. Si laso. Jitu la nangli la, non la Rajen Teron aphan, Rajen Teron si nangli hem ke ne contractor, ene la contractor aphan nangli sodak pen nangli kopilo kipuji? Neli kipuji abang nangpatangpi nangpo pu abang si pule he. Neli abang ke nangpatangpi vek nangpo. Neli ke tangka poisa dorkar ave, hem tanglo te choklo. Non mane hem ke paja yok paja pare pare thangta avela. Avela, neli chetheklong lang non ke. Non ke. Nanglitum mata theklonglo jo. Pen lahenlo. Do ave ta lam lelo. Nanglitum la tangka ke-ulaidun ke chiklo jon an aphrang dolo? Dolo, chiklo jonni dolo ho. Chiklo jonni dolo di. Pulo tangte la, chiklo jonni dolo pulo tangte la penang an havar an bake klem-et nangpo. Klem-et nangpo. Chiklo jonni dolo. Lasi ke sorkar pen an kipi adet ateng pulote chok rangrang lo jo chiklo thom ke. Kalang lo ta. Broiler avo kejor abeha aputhak AJYCP pen pherangke amei kangnipon. Jakhong pon phai 29 arni Assam Jatiyata Yuva Chhatra Parishad asai hem Bokajan along AJYCP tiripi amei klembangphu Jitu Phukan pen pherangke amei kangnipon. Jitu Phukon pen pherangke amei along kaningjepon ke non malom Khatkhati Lahorijan anat broiler avo abehak keklem atum ningkan ko-an pen lone thangnat aron alo kechoklim avepin pen keklembom atum si ke-ong. Lasi broiler avo Dimapur anat kepon Lahorijan Khatkhati malom abehak keklem atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kenangji aron alo envek pensi klem nangji. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen aron alo en-e pulo tangte kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council atum medu kelongponpo pusi jongpon. Anparta Veterinary Department atum pen check pame mate health certificate do-et pensi nahok pensi van nangji pusi kehang pedopon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ কাৰ্যালয়ত এখন সংবাদমেল আয়োজন কৰিছোঁ। এই সংবাদমেলৰ যোগেদি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে আজি কেইবাদিনো ধৰি পেলাই যি লাহৰিজানৰ যি ব্ৰইলাৰ গাহৰিকে আদি কৰি পেলাই যিটো লৈ পেলাই এটা বিশৃংখলীয়া পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হৈছে, সেই ক্ষেত্ৰত আমি আজি সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি দুটামান কথা অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ। আমি যিবোৰ গম পাইছোঁ যে আজি সেই অঞ্চলত ব্যৱসায় কৰা ব্যক্তিসকলে দীৰ্ঘদিনে বছৰ বছৰ ধৰি যি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিসমূহ নথি পত্ৰ তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিব লাগে, সেই নথি পত্ৰসমূহ গ্ৰহণ নকৰাকেনে তেওঁলোকে ব্যৱসায়টো দীৰ্ঘদিনে চলাই আছিলে বুলি অভিযোগ উঠিছে। এই ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি কোনো বিশেষ ব্যক্তি বুলি নহয়, আমি কৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত এখন কাউন্সিল আছে তথা অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ এখন আছে। এই পৰিষদৰ কিছুমান নীতি নিয়মৰ যোগেদিহে ব্যৱসায় বাণিজ্য কৰিব লাগে বুলি আমি জানো। আমি এতিয়া দেখিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত ব্যৱসায় কৰিব গ'লে পোনপ্ৰথমে ট্ৰেডিং লাইচেন্সখন লাগিবই, যিকোনো বিজনেছ ক্ষেত্ৰত হওক, সি গাহৰিয়ে হওক বা সি ব্ৰইলাৰে হওক। তাৰপিছত live stock permit লাগে, তাৰপিছত ভেটেৰিনেৰী পৰীক্ষা কৰা চাৰ্টিফিকেট লাগে। কাৰণ আমি অভিযোগ পাইছোঁ যে ব্ৰইলাৰ ক্ষেত্ৰত চৰকাৰে কিছুমান নীতি নিয়ম বান্ধি দিছে। কাৰণ ব্ৰইলাৰসমূহ যেতিয়া এখন ৰাজ্যৰ পৰা অন্য এখন ৰাজ্যলৈ যাব, তেতিয়া সেই ব্ৰইলাৰসমূহ মানুহে খাব পৰা যোগ্য হয় নে নহয়, সেই পৰীক্ষাটো কৰিব লাগে। কিছুমান বেমাৰী ব্ৰইলাৰো যদি মানুহে ভক্ষণ কৰে, তাৰ পৰা নানা ৰোগ সৃষ্টি হ'ব পাৰে। আৰু লগতে লাইভ ষ্টক পাৰ্মিটো লাগে। এই যিবোৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিবোৰ নিৰ্দেশ, নীতি নিয়ম আছে যে ব্যৱসায় বাণিজ্য কৰা, সেই ক্ষেত্ৰত কিন্তু যদি যোনে ব্যৱসায় নকৰক, কিন্তু সেইখিনি কিন্তু তেওঁলোকে কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁলোকে কিন্তু অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ৰুল ৰেগুলেশ্যন মতে কৰিব লাগিব বুলি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। আমি কৈছোঁ যে চৰকাৰখনৰ যদি এই কাগজ পত্ৰ বিহীন হিচাপে কৰি থকা হয়, তেতিয়াহ'লে এই অট'নমাছ কাউন্সিলে যিটো ৰিভিনিউ, টেক্স ক'ৰ পৰা পাব তেওঁলোকে? আৰু যদি টেক্স নাপায় চৰকাৰে, তেতিয়াহ'লে চৰকাৰৰ সামাজিক কামসমূহ কেনেকে কৰিব? সেইকাৰণে কৈছোঁ যে আমি কোনো বিশেষ ব্যক্তি বুলি ক'ব যোৱা নাই, কিন্তু ব্যৱসায় কৰিবলৈ আহিছে যেতিয়া, কাৰ্বি আংলঙত ব্যৱসায় কৰি আছে যেতিয়া, তেওঁলোকে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিবোৰ নথি পত্ৰ লাগে, কিন্তু সেইবোৰ তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিব লাগিব। আৰু যদি অনাগত দিনত যদি অনুজ্ঞাপত্ৰসমূহ যিবোৰ autonomous Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung Sarthe Rongpi LP School vakthang. Sonsi Karbi Anglong pen kapaphinei adim lake Tarapung henlo pule pudamdet ta hingnone. Athema sorkar pen kelang pusitame pangkre vesi thekponlong. Athema sorkar pen kipi kapajer inghon meme ason ave. Son thakthaksi non Sarthe Rongpi LP School along pusitame vakthangsi thekponlong. Lo kecharli osomar bang 60 do. Sitame kangniji athai ave, desk bench lapen aklong lapen ceiling sitame ave, boundary wall sitame ave, la kadokave ta kesung saidesi thekponlonglo. Lasi haladak arat atum pen choningripon ke non Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo, prapjin pen kerap kipiji aphan lapen ke kelang kachariji aphan inut bak Tarapung along ta nangtoira nangpalangtha pusi haladak arat atum pen choningripon. Kabir Hussain pherangke amei ingniponsi lamklar kachipipon. Jakhong pon phai 28 arni Kabir Hussain pherangke amei ingni pen lamklar chipipon. Kedamtang arni malom pen Lahorijan Bazar Committee atum pen akoi kevanpon atum amen lake Bablu Tayung akoi, Arips latum bangphli atum akoi nangkipi ke ahok alam kali. Ne inut Ronjit Teron a-license en pen broiler syndicate asai klembom pu akoi kevan ke angkur kave alamthe. Ne Ronjit Teron aphan ta chinine lapen thang kacherap ta ave. Ne methang ta akaprek abeha bepar keklem do lapen nephan lapuson akoi nangketha varet ke alangtum aphan defamation case pidamdetpo pusi ningjepon. Tangte pherangke amei kangnipon along kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Press meet बुलाया। आज भी जो press meet बुलाया आप लोग आने के लिए शुक्रिया। मेरा ऊपर में ये पोल्ट्री बिजनेसमैन लोग, लाहौरीजान बाजार का दो चार पोल्ट्री बिजनेसमैन मेरा ऊपर में कुछ एलिगेशन डाला है। एलिगेशन ये है कि मैंने कोई रंजीत तेरन का नाम पे लाइसेंस लेके आके यहाँ पे सिंडिकेट बना रहे हैं। उनका दुकान पे जाके मैंने उन लोग को बोला, ये पर केजी में 30 रुपीज़ करके मेरे को देना पड़ेगा, तब जाके बिजनेस कर पाएगा। मैं कभी भी उन लोग का पास गया नहीं हूँ। मैं पहले बात तो मैं पोल्ट्री बिजनेसमैन हूँ नहीं, मेरा दूसरा बिजनेस है। और जो एलिगेशन उन लोग ने मेरा ऊपर डाल रहा है, जो ब्लेम डाल रहा है, 30 रुपया करके मैं पर किलो डिमांड किया, मैं ये proof and evidence उन लोग से चाह रहा है। अगर ये proof and evidence उन लोग दे नहीं पाया तो इनका अगेंस्ट में मैं डिफेमेशन केस डालेगा। और मेरे को ये पोल्ट्री बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, और ना था और ना है अभी। आपका ऊपर में कौन कौन आदमी हाँ, ये एलिगेशन डालने वाला जो वो लोग दो भाई है, एक का नाम है बबलू, एक का नाम है कायूम, और उनका चाचा का नाम है अकोई। ये लोग और एक उनका और एक भाई है आरिफ, इन लोग मिलके मेरा ऊपर में ये एलिगेशन डाल रहा है। और मैं इन लोग को बोलने ये चाहता है, अगर तुम लोग का पास गया है तो मेरे को proof and evidence के साथ में मेरा अगेंस्ट में केस डालो, और अगर नहीं गया तो मैं इसका अगर proof and evidence दे नहीं पाएगा तो मैं इसका अगेंस्ट में डिफेमेशन केस करेगा। इसलिए मैं आप लोग को बुलाया मेरा ये क्लेरिफिकेशन देने के लिए। आपने बोला था कि मैं उनका पास, मैं गया ही नहीं उनका पास। जो चैनल में न्यूज़ में दिखा रहा है तो आपका सरासर बारे में गलत है, फॉल्स है। मैं उन लोग का पास गया नहीं है, क्यों जाएगा मैं? मैं पोल्ट्री बिजनेसमैन है नहीं तो उसमें क्यों जाएगा मेरे को? कोई मतलब नहीं है ना मेरे को इसमें। इसलिए मैं ये proof and evidence चाह रहा है उन लोग से, वो proof and evidence दे, अगर नहीं दिया तो मैं इन लोग के अगेंस्ट में डिफेमेशन केस करेगा। Mohong Dijua along ningkan kethom a-oso aphan kacholangremji pu kabor-ipon. Manja Police Station keparlo Mohong Dijua along inut sai kachongdat abangphu Moidul Hok Chaudhary pu abangphu inut ningkan kethom a-oso aphan mek langno mate kacholangremji pu kabor-ipon. Alangli bangso kacholangremji kabor-iponji aphan rong malom monit kavepin ahutsi karlenpon pedoponlo. Alangli mek langno sarpo aphan Moidul Hok Chaudhary aphan thekdun longloksi a-oso aphan pajokdunlo. Laso alam aputhak police atum aphan lamhoi sitame piponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Actually, আমিও ভালকে গম নাপাওঁ। এতিয়া সন্ধিয়া গম পাই পেলাই আহিছোঁ। মোৰ মানে কণ্ঠলাল গাঁৱৰ হয়, মোৰে বৰদেউতাৰ ছোৱালী লাগে। ঘৰত কোনো মানুহ নাছিলে। সৰু কণমানি ছোৱালীজনী, গোটেই মানে পৰিয়াল মানুহ খেতিত গৈছিলে। খেতিত যাওঁতে কোনো মানুহ নথকা অৱস্থাত চান্স পাই পেলাই এটা মানে গাঁৱতে কোনোবা মিস্ত্ৰী কাম কৰে বুলি কৈছে, মুছলমান মিয়া মানুহ হয়, মিস্ত্ৰী কাম কৰে। তেওঁ মানে কিবা দুষ্কৃতিকাৰী হিচাপতে মানে সৰু ছোৱালীজনীৰ পেণ্ট খুলি পেলাই বাৰাণ্ডাত বহুৱাই লৈছিলে। তেতিয়া মানে গাঁৱৰ ল'ৰা এজনে দেখা পালে, দেখা পাই পেলাই গাঁৱৰ মানুহে অলপমান মাৰধৰ কৰি পেলাই পুলিচক চমজাই দিয়া হৈছে। তাৰে কেছ এতিয়া ৰেজিষ্টাৰ কৰিবলৈ আহিলোঁ, কেছ দিবলৈ আহিলোঁ। গোটেই দিনটো ছোৱালীজনীক মেডিকেল চেডিকেলো কৰা হ'ল বুলি ক'লে। এতিয়া ছোৱালীজনীৰ মাকজনী ৰাতিপুৱাৰ পৰা, যোৱাকালিৰ পৰা কান্দি কান্দি অৱস্থা নাই, কথা ক'ব পৰা অৱস্থাত নাই এতিয়া। ছোৱালী কিমান বয়স আছিলে ছোৱালীজনীৰ? ছোৱালীজনী মাইনৰ হয়, 3 বছৰ হৈছে। একো কথা ক'বও নাজানে। ছোৱালীজনী খেলি মেলি থাকোঁতে তেনে মানে গাঁৱত কোনো মানুহ নথকা অৱস্থাত সুযোগ পাই পেলাই তেনেকুৱা কৰিলে মানুহটো। এতিয়া কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হৈ গ'ল? কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হ'ব। আপোনালোকে FIR দিলে? FIR দিলোঁ। FIR, এয়া জাষ্ট FIR দি পেলাই ওলাইছোঁ এতিয়া। আচ্ছা, ৰেজিষ্টাৰ হোৱা নাই এতিয়াও? ৰেজিষ্টাৰ কৰিম বুলি ক'লে, কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হ'ব। কৰাম এতিয়া। শ্ৰমিকজন মাঞ্জাৰে ক'ৰবাৰ বুলি ক'লে। নাম গম পাইছেনে? নামটো মই গম নাপাওঁ, কিন্তু এই আছে, উইটনেছ আছে, গাঁৱৰ ল'ৰাই, উইটনেছে নাম চাম জানে। এতিয়া আপোনালোকে কি বিচাৰে? কি বিচাৰিব, চবে গম পায় দেখোন। ইমান সৰু কণমানি ছোৱালীজনীৰ লগত যদি কোনোবাই এনেকুৱা কুকৰ্ম কৰে, যদি আপুনি বা আমি বা ৰাইজে সমাজে কি বিচাৰিব, সেইটো চবে গম পায়। আমাক মানে সঠিক শাস্তি লাগে, শাস্তি হ'ব লাগে মানুহটো। আজি যদি আমি এৰি দিম, আকৌ মানে অন্য অন্য গাঁৱত, বহুত গাঁৱত এনেকুৱা বাহিৰা মানুহ কাম কৰি থকা মানুহ আছে। আজি যদি আমি এৰি দিওঁ, আকৌ অন্য গাঁৱত কিবা এটা কাণ্ড হ'ব পাৰে। সেইকাৰণে আমি এইটো ৰিপৰ্ট দিলোঁ, সেইটোৱে আৰু, বাকী ক'ব লগা একো নাই।